Wer me gudo i kwaro-ni kilwongo nyinge ni Bulu Celis Oneka Odito Matin-ni. En wero ni, Andone kong wadongo bur ma twero cwero cwinya lutodo. Andone kong wadongo bur ma yo cwero cwinya lutodo. An ni acar Farida, wan otiyo i te kwaro, te kal kwaro pa Acholi, wan oa ki i kabedo ma kilwongo ni Limu. So, uh, jami ma itye kwede kany-ni? Jami ma watye kwede eni, jami me tekwaro pa Acholi ma naka yang con muweko mapat i kom kare. Watye kany ki laa. Man laa ango ni? Laa dyel eni, ca laa lacek, ca okeko ma kiyubo ki coli. Agulu eni kiketo iye moko kwon, kiketo iye kodi, opoko eni ka icito i poto ipiko iye pii. Keto kany angic ki kany watye ki kwet, kwet pa coli ma kiyubo lukali labolo pe ki kanyogi ki tobi keken ka idok kany kidi bene tye kany kidi rego watye ki lanya kidi inyim watye ki lanya kidi rego me moko kwon ka ineno malo ki eni bene tye ceng tye me gwoko jami mabeco. Dok malo kodi nongo kodi bene mukene nongo wagwoko malo ci wek otwo ka wakwanyo Eni aketo aketa eni boo amiya ca onyo iketo angwero dong. In ibino kany macalo mego ma tye ka nyuto tekwaro, ngo ma iromo waco ki bulu mogo ma pe ngeyo tekwaro? Bulu ma pe gingeyo tekwaro ka yub ma kaman tye i bar myero gin gubin ka neno jami macon kit onongo ludito kwo kwede. Ee. An apwoyo matek. Man kilwongo ni Tammi Ber TV watye channel ma tye i YouTube ma pol kare wakelo jami me tekwaro. Ci tyen watye en man i bar Caribbean watye ka yubo yub ma kilwongo ni Acholi Cultural Festival. Gin ma tye nenowa, gin ma tye ka eni weng, gin ma mego eni aye yubo. Jami eni weng in aye iyubo kenye, ah, jo mukene okonyi. Watye calo team. Gin tye time kany. Man kero kite yang con pa Acholi. Man eni ka itye ka neno ni mono kilwongo ni atabo lobo ka ineno lutac tye kenyo oywec tye kenyo ah, man jami ma nongo bedo i ot pa Acholi ka imedo ki agulu eno kidi rego man ma Rego kwede bel ki dong bene nyim nyo. Ma imato ka wal ki ka bulu ma iketo iye moko iketo iye jami ma pire tek kodigi bene ki dong jami mukene tye malo ento cel waketo iye akwanya. Kodi bene tye malo i ngeye eno. Man nongo kite gigwoko ki con ca. Ki caro bene dong iketo mere pi gomo ling kom bedo bedo i odwel ca. Omiyo gibedo i odwel. Eh. En okome cwiny ki kome. Ocung acwana dong doko lako kwaro. Man kit ma con nongo Acholi yubo kwede dero ma nongo tye i gang dok dero ma kite eni onongo pire tek tutwal i tekwaro pa Acholi pien wangeyo ni cam dano ka opuro onongo myero kiket obed en aye i dero man en aye gin oweko dero bedo ka ma pire tek ka gwoko cam ma wan ducu nongo wamaro dok bene dano ducu ma tye ki ganggi paco nongo olo to inongo dero me kabir, dero me pul, dero me Jami kodi kodi-ni weng polle nongo kigwoko i dero man jami ducu ma nongo mitte ni in igwoko i dero nongo iketo mere iye man nongo kit ma yang con Acholi gwoko kwede jamigi i dero now dero bene kiyubo i yo mapol man cani nongo ma tye i ngomme man eni mukene tye ma nongo kiyubo bedo ki malo ma nongo neno maber tutwal ma in lee ki jami mogo mapatpat pe donyo iye gwenigi kekene gwok mogo giromo tuk gibedo gwok iye but gweni. Odi ma kite eni pol kare nongo kiyubo maber me gwoko cam ki dong gwoko jami mogo ma nongo dano opuro i poto ma megi ma pire tek nongo tutwal i kaka me Acholi. Man eni jo mukene ma naka yam peya guneno dero ma kite eni ento atamo ni akel botwu wek wunge wunen kit macalo nongo Acholi yubo kwede dero ma megi ma pire tek tutwal. Apwoyo bene. Meno kono obedo tuko coro ma nongo yang wan bene watuko man tuko laleta ma bene con watuko weng obedo tye i bar ka undergrounds mono awacci akeliwu woko ka maleng naka kombeddi watye ka neno kit kwai laa lee mapatpat man eni laa kwac ma kiketo tye woko ma nongo dano obedo ka nenone maber tutwal nongo type laa kite dong tek eni kono kibedo ka wacci man laa lajwa ineno kome bedo paco paco eno tye brown ki dong mukene pole weng dong obedo laa dyegi ma kiyarogi maber man eni yang con actually tiyo kwede me bedo lok man me kologi kono komgi nga gini onongo con peke wan onongo pole watiyo en ki man ma kilwongo ni odwel ene ki leb acholi man odwel en aye laa lee nyo laa dyel kikome ineno kit ma laa kwac-ci ber kwede man kite kom Jo ma yang con ka guneko kwac giyubo gitalo i wi ceng ma nongo kiryeyo maber mada en ki laa til bene kumeno ki dong laa me lee timo ducu obedo tye mono gin ma obedo pire tek tutwal man ma kilwongo ni Acholi Cultural Festival ki dong ka eni bene watye ka neno jami ma kiyubo mere ki deyo kwede malo ma pire obedo tek tutwal bene bot jo mukene me nenone ni ka mukene ni oyubo mogo ma me gweni me bedo iye ki dong Me keto jami mogo ma pigi tego wek dano onen ma peya tek tutwal i paco ma megi. Acholi con onongo giyubo gin eni ma peya tek tutwal wek onongo dano ma nongo tye ka wot i area ma megi dano ngeyo ni eni dyekal pa ngete. Ki dong kaka eni bene ka itye ka nenone maber man obaro ma kitye ka yubone maber kikelo weng man muranga macon ma dano maro mada ogwar tye eno man ma kilwongo ni Opoko bene tye kodi muranga mapat pat kodi nyanya mapat pat ma kikelo ocei bene tye kenyo pul man lamai dog muranga mapat pat gin okelo tye kenyo ma yune ka ineno man en makwar ni ma yelo ni actually kilwongo lamola kono wiya dong pe po iye tutwal but ya jo mukene tye ma gubedo ka lwongo nyinge nen kit ma yang con kiyubo kwede war bene eno. Ki dong kwer jami man eni obedo odul ma kitiyo kwede me dino bel itye ka neno bel eno cerena itye ka nenone kenyo man ma kilwongo ni kabir bene tye kenyo amur bene tye kenyo co kwer jami mapatpat man eni kilwongo ni lugwiri en aye ma kilwongo ni lamwola-ni moni makwar eni dok nyinge bene tye kibedo ka lwongone tutwal ento wiya dong pe po iye bene. But mono en aye jami pa Acholi ma obedo tye weng kore ki kore kenyo.